Mučenik tvoj, Gospode, Lavrentije, u stradanju svome je primio nepropadljivi venac od tebe, Boga našega. Imajući pomoć tvoju, mučitelje pobedi, a razori i nemoćnu drskost demona, njegovim molitvama spasi duše naše. Raspalivši srce ognjem božanskim, oganj strasti si do kraja sagoreo, utvrđenje stradalnika bogonošče, mučeniče Lavrentije, i u stradanju si klicao verno, nikome ne može rastaviti od ljubavi Hristove.